Юрма ял хуҫалӑх предприятине Волгоградри компани туянни пирки эпир пӗлтернӗччӗ. Ҫак пӗрлешӗвех чӑх-чӗп фабрикин пӗтӗм яваплӑхне хӑйӗн ҫине илнӗ. Ҫав шутра унӑн парӑмӗсене те. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев паян Мегамикс пӗрлешӳ ертӳҫипе Василий Фризенпа тата хуҫалӑх пуҫлӑхӗпе Сергей Разаевпа тӗл пулчӗ. Юрма Чӑваш Республикинчи чи пысӑк чӑх-чӗп фабрикисенчен пӗри. Кунта 1200 ытла ҫын ӗҫлет. Хуҫалӑхӗнче мӗнпур ӗҫлекенсен 13 проценчӗпе танлашать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫӗнӗ ертӳҫӗсем килсен Юрма хуҫалӑхра лару-тӑру лайӑхланнине, кунта тӑрӑшакансен ӗҫ укҫи те ӳснине каларӗ. Хуҫалӑха ҫӗнӗлӗх пырса тивиччен кунта вӑтам шалу 18 000 тенкӗпе танлашнӑ. Уйӑхранах ҫак кӑтарту 10 000 тенкӗ таран ӳснӗ. Чӑх-чӗп фабрикине укҫа-тенкӗ хывакансем киличчен кунта 100 ытла ваканси те пулнӑ. Халӗ вӗсене хупласа агрохолдингра малашне вӑй хуракансен йышне пысӑклатма палӑртаҫҫӗ. Ертӳҫӗсем каланӑ тӑрӑх, кунта ӗҫлес текенсен йышӗнче ҫамрӑксем нумай пулни те пӗлтерӗшлӗ. Инвестор паян производствӑна 800 миллион тенкӗ хывнӑ. Ӗҫлемелли татах та нумай. Ҫитес ҫулсенче кунта комбикорм уйрӑмӗ тӗпрен улшӑнмалла. Ҫакӑ тухӑҫа ик хут пысӑклатма май парать. Чӑх какайӗнчен кӑлпасси тӑвасси тепӗр ӗмӗт. Ҫӗнӗлӗхсене Михаил Васильевич ырларӗ ҫеҫ. Ҫав вӑхӑтрах Шупашкар хулинче тата районӗнче пурӑнакансене чӑрмантаракан шӑрша пӗтересси пирки ӗҫлемеллине каларӗ. Каяша тирпейлекен заводӑн проектне хатӗрленӗ те ӗнтӗ. Унӑн экспертиза витӗр тухмалли ҫеҫ юлнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев.